Sí, ahí está. A ver, vamos haciendo palmas. Hay un espacio para sentir, donde el alma puede latir. Primicia interior, conexión real, con vos todo se vuelve vital. Y hace bien, te acompaña y te sostiene también. Emma Milton, Iván y Cristian y Maxi detrás, en cada plan. Y hace bien, y en el alma lo sabes también. Eso es lo que le Una mirada distinta y bien natural. Con cada historia el alma se enciende sin igual. Pi te acompaña suave pero valiente. Te abraza el alma, te enciende la mente. Pi hace bien, te acompaña y